Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. I bas minggu enda, gelarna Minggu Pasion, ibabai kita kerina guna nginget uga Tuhan Jesus Kristus enggo ngenanami kiniseran i bas erbahan si mehuli. I bas ia ngelawan si jahat, i bas ia mbela kegeluhen manusia, i bas ia mabai ras ngajari manusia ku bas geluh si mehuli. E maka i bas kita ngikuti ia, kita pe gundari ikut ngerasa ia tetap ngenanami kiniseran i bas kita ndalani si mehuli. E maka i bas paksa enda isehken kami piga-piga mau man banta i bas wari Minggu erpagi-pagi enda. Si pemena lebe, kerna kebaktin Minggunta, sue ras pengelayasen i bas Moderamen nari bage pe himbauan i bas pemerintah provinsi nari, maka kebaktin Mingguta bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu seh i bas tanggal 29 Mei 2020 tetap silakoken i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. E maka iarapken kami i bas kita ngelakoken kebaktin enda, silaporkenlah man pengurus perpulungen jabu-jabunta kerna jumlah si pulung bage pe jumlah persembahen. Janah tuhu-tuhu iarapken kami i bas perpulungen jabu-jabu, marilah sibahan i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Gelahna banci silakoken enda kerina, janah bage pe silaporken ka piga jumlah si pulung, bage pe jumlah persembahen man pengurus perpulungen jabu-jabunta. Bage pe iarapken man pengurus perpulungen jabu-jabu, banci ngelaporkenca man runggun gereja melalui bendahara runggun. Jadi enda me sitik banci peseh kami mau man banta kerina, Dibata tetap si masu-masu kita kerina i bas kondisi negaranta i bas paksa enda, radu ras kita ertoto gelah pedas terlewati kita masa-masa sulit si nialami kita i bas paksa genduari enda. Si barenda mamonta i bas wari Minggu sendah. E maka ope denga silanjutken kebaktinta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 339, siendeken kari ayat 1 ras si peteluken. Dibata, Ia melala ndube dahinta, nembah man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Latih susah lit tiap wari, Tuhan perkuah si kap ngelayasi, kerina si nasa Ia empuna, si endesken baNa ukur ras geluhta. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Mari dage sibenaken kebaktinta. Kebaktin Minggu Pasion si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mereken diriNa seh mate perban dosa-dosandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man bandu guna tetap setia mersan kayu persilang Kristus. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku. Janah ise si ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap Ia si nuruh Aku." E maka sipuji Tuhan, rende kita nomor 294, sada ras si peduaken. Meriah kal ukurta rekapen empat, pesikaplah dalinna i bas ukurta. Biak-biak kegelapen tadingken kerina, aloken kesangapen keleng atena. Alo-alo ia, lalap-lalap la min kita, pesikaplah inanna bas ukurta. Ilin si ngelu-ngelu, si pesikaplah, ukur si ngelu-ngelu, jadi pinterlah. Pesai-pesai dalanna Raja Mulia, babailah kalak kerina nembeh man bana. Si alo-alo ia, lalap-lalap la min kita, pesikaplah inanna bas ukurta. Mari siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala perbahanen ras kesalahen si enggo ibahan kami, e me si la ngena atendu, sebab rusur la ngasup kami nimbak peraten daging kami. Janah seh paksa enda pe, tetap denga idalanken kami. E maka ipindo kami, gelah Kam si mereken gegeh man kami guna naluken kuasa dosa e. Sampatilah kami, o Tuhan, i bas lias atendu, gelah kami banci ndalanken si ngena atendu, seh maka kami metunggung i adep-adepenndu. Amin. E maka sipuji Tuhan rende kita, nomor 323, sada ras si peteluken. Sura-sura daging, lawanlah Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ngakuken dosandu, janah ngenen ku bas kayu persilang Kristus. Bahan maka pusuhndu si getem encidahken atendu ceda, adi uisndu saja ngenca icaingkenndu la kap bias. Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar, janah tetap icikepNa padanNa, tetap Ia nggit ngalemi dosandu, janah la kam iukumNa. E maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 184, sada ras si peteluken. I bas Minggu Pasion si pepituken enda, ingetken kita uga Jesus ngenanami kiniseran. Bagenda nina Tuhan, "La kap sia-sia suruh-suruhenKu ndahiken dahinna. Ipehaga dingen ipeganjang kal Ia." E maka sipuji Tuhan, rende kita nomor 303, sada ras si peteluken. maka genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat i bas Jesaya 52 ayat 7 seh ku bas ayat 12, nina bagenda, "Seh kal riahna ukur ngidahsa, persuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen, janah nina man Sion, 'Dibatandu raja kam.' Megi si e pengawal kuta ersurak, ersurak ras-ras alu meriah. Alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sebab ipulahi Tuhan me Jerusalem, ipulahina me bangsaNa. Icidahken Tuhan me kuasaNa, i lebe-lebe mata kerina bangsa, kerina doni pagi ngidahsa Tuhan engkelini bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babil, o kam kerina si maba perkakas rumah pertoton. Ola jemak barang si pantas, pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Sekali enda la perlu merudu-rudu kam lawes, sebab labo kam lompat. Tuhan Dibatandu kap si naruhken kam. I pudi dingen i lebe nari ikawalina kam. I jendam sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata i bas Jesus Kristus, si dem alu keleng ate nandangi kami. Isehken kami bujur man baNdu, i ja Kam enggo mereken diriNdu, janah nggit ngenanami kiniseran lako nebusi dosa-dosa kami. Janah seh paksa enda, iberekenNdu kesempaten man kami guna banci ndengkehken kataNdu. E maka ipindo kami KesahNdu si Badia guna ngajari ras mimpin kami, gelah ngasup kami megikenca alu tutus. I bas Jesus Kristus, ipindo kami enda i bas pertoton kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta jadi khotbah ibuat i bas Markus 11 ayat 1 seh ayat 11. Nina bagenda, Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iresak kalak. Osari nalina, jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka osarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, E maka irsak Jesus. Nterem jelma engkimbangken uis i pasar. Lit ka pe deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi, mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. IperdiatekenNa kerina si lit i je. Tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. I jenda me sehna. Syalom man banta kerina, alu temanta ngikutken Jesus. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda pe kita lenga banci ras-ras pulung i tengah-tengah gerejanta erkiteken situasi. Tapi tek kita i tengah jabunta sekalak-sekalak, kita erban penembahen man Tuhan. Ngikutken Jesus. Senina ras turang, adi ngerana kita kerna ngikutken. Ngikutken sekalak-sekalak la terlepas i bas piga-piga faktor. Sada lebe, e me penandai. Ya. Penandaita kerna sekalak-sekalak mbabai kita merespon si ikutken ntah lang. Penandai alu mbages. Peduaken tek ntah pe percaya. Si tandai pe, adi labo kita tek man bana, uga pe labo si ikutken. Peteluken lit je faktor pengarapen. Si tandai ia alu mbages, tek kita bana, janah lit pengarapenta adi si ikutken ia mbabai kiniulin ku bas kegeluhenta. Ya. I bas kita ngikutken ia, kita ibaba ku bas kegeluhen si terulin. Ya. Jadi, enda me si idah penandai alu payo ras kepercayan man sekalak-sekalak mempengaruhi responta nandangi ia, nandangi janji si ijanjikenna. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, la ndauh contoh si ban. Ketika sekalak-sekalak erjanji man banta i bas wari pepagi. Ya. Mungkin lit perjumpan i bas jam 3. Lenga seh jam 3 pagi. Tapi erkiteken si tandai ia, tek kita maka ia la ingkar janji nandangi janji si bahanna, tentu si jumpai me wari si pepagi i bas waktu ras tempat si ikatakenna. Enda me penandai, percaya, ras lit je pengarapen ndai. Artina kita mampu melihat yang belum nampak dengan mata doninta, tapi dengan kepercayaan kita itu pasti akan nyata. Bage pe senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Ya. Ketika Tuhan mengingatkan, "Ikutkenlah Aku." Sejauh mana kita mengenal Tuhan itu, sejauh mana kita mempercayai Dia, dan sejauh mana kita mengharapkan tindakan dan kebaikan-Nya untuk kebaikan hidup kita, sejauh itu juga respon kita untuk mengikut. Ya. Walaupun banyak tantangan, ya. Walaupun banyak persoalan i bas kita ngikutkenca, tapi mata imanta melewati tantangan yang ada untuk banci ngikutken Tuhan Jesus. Ya, jadi, ada harapan di tengah-tengah situasi yang kita hadapi, lit denga si gejap bahwa perbahanen Tuhan, rancangen Tuhan, sikapkenna si mehuli man banta. Adi si idah i bas Ratapan, Perngandungen 3 ayat 22 seh 23. Kai nina Jeremia? Lenga bo keri keleng ate Tuhan, perkuah ateNa tetap nge lit. Keleng ateNa mbincar tep-tep erpagi-pagi bagi tetapna matawari pultak arah kenjulu. Ya. Nuduhken bahwa tidak pernah berkesudahan kasih Allah di dalam kehidupan. Ya, em janji. Si penting tek kita ntah lang, e genduari. Janji enggo lit. Jaminan itu sudah ada. Yang penting kembali kepada kita, yakin atau tidak. Ya. Sitandaiken si erjanji, tekilah kita nandangi ia, e sangat mempengaruhi kita ikut atau tidak. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Sebenarnya keyakinan itu akan meningkatkan semangat dan imun kita. Lit i bas kuan-kuan ngatakenca, hati yang gembira adalah obat. Ya. E maka ise meriah usur ukurna, yakin dia bahwa Tuhan tetap menyediakan yang terbaik dalam hidupna, ai labo murah kena penakit bagilah kira-kira. Ya. Senina ras turang, uga ndai si idah i bas ogen, ya. Ya. Perbeben si mberat si ialami bangsa Israel, ia lit i bas pembuangan i Babil, erkite-kiteken ia nadingken Tuhan, erdosa man Tuhan, ibuang ku Babil. Walaupun hanya sebagai persingen, ya. Erpuluh-puluh tahun i Babil, tertulih-tulih. Ndigan nge ndia mulih ku Jerusalem, kuta kemulihen, kota Dibata. Ise nge ndia banci nampati? Menam enggo putus pengharapen. Menam lanai lit gegeh erkiteken belinen gegeh si njajah ia asangken gegehna sendiri. Ya. E maka, i bas perbeben si mberat ndai, si ertima-tima ertedeh ate mulih ku kuta kemulihenna. Ada keinginen uga min maka ngulihi pulih bagi si gelgel, hubungenta ngulihi mehuli ras Dibata si ngkelengi kita. Em harapenna. Tapi gegeh la lit. Ya. Lit sura-sura, tapi daya tidak ada. I tengah-tengah persoalen si bage rupana, Tuhan nehken tenahNa, bernubuat arah Jesaya, maka bangsaNa bakal ipulahi Dibata, ngulih ibabana ku Jerusalem. E maka disinen i bas pasal 52 enda, adi sioge i bas ayat 1 nari, uga je kata pergegeh, semangat si ibereken Tuhan arah Nabi Jesaya. Kekeken, kekeken janah pakelah gegehndu. Erkiteken ia lanai lit semangatna. Bagenda nari nge ngenca enggo. Tapi kekeken, pake gegehndu. Ngingetkenca maka kalak si tek man Tuhan, gegeh Tuhan jadi gegehna, e maka ola kemken, kekeken. Ya. Enda me ingetkenna, kuisken abu si leket i bas dagingndu, membersihkan diri dari kekotoran. Ya. Sebab kalak si la bersih lanai banci mengketi Jerusalem sebagai kota Tuhan. Ya. Kalak si melket lanai banci bengket rembak ras Tuhan. E maka ingetkenna ndai sinin ku bas ayat 6. Seh me pagi paksana, maka iakuindu Aku Dibata, janah Aku nggero ngerana man bandu. Arah i ja kin kita ngasup ngakui Dibata jadi Dibata si ergegeh? Ya. Tentu arah penandai alu mbages. Pengenalan secara dalam tentang Tuhan, merasakan perbuatan Tuhan dalam hidup, itu yang membuat peturah pengakun nandangi Dibata. Jenari kita banci nandai Dibata arah menjalin hubungan yang akrab dengan Tuhan. Adi lo enggo kita jumpa pe uga ninta nandaisa. Adi lo pernah kita sidahi ia uga ninta nandaisa. E maka adanya hubungan yang akrab dengan Tuhan, semakin bages penandainta kerna Ia, sigejapken kerna penampatNa. Turah pengakun Dibata si ergegeh ras si erkuasa. Jadi, alu bagem ndai maka i bas ogenta teridah i je kalak si rembak ras Tuhan, si nandai Dibata, i tengah-tengah perbeben kegeluhenna, dia mampu melihat ada rancangan Tuhan yang lebih indah dalam hidupna. E maka turah keriahen. Enda ndai siidah i bas ayat 7 ndai mulai ogenta. Seh kal riahna ukur ngidahsa. Ya. Persuruhen Tuhan reh guna maba berita si mehuli, berita perdamen, berita kemenangen. Pengawal kuta ersurak, sabap enggo lit kemenangen. Ya, jadi siidah i je, ya. Apakah mereka sudah pulah? Lenga. Ia lit denga i bas perbeben, ia lit denga i bas tabanen. Tapi engkai maka ngasup ia ermeriah ukur? Engkai maka ia enggo ngidah kemenangen e lit? Erkiteken labo mata donina si natap, mata kinitekenna terbuka melihat rancangan Allah yang lebih indah di dalam kehidupanna. Enda siidah. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kadang kita hanya melihat proses yang ada. Kadang kita hanya melihat apa yang kita alami sekarang. Seh maka lanai semangatta, bene pengarapenta, ceda kinitekenta, lanai siidah kai rancangan Tuhan yang lebih baik hari esok daripada hari ini. Ya. Tapi em ndai ingetken, ya, hubungan yang akrab dengan Tuhan membukakan mata kinitekenta, encidahken maka Tuhan erkuasa i lebe-lebe kerina bangsa. I bas doni enda icidahkenna maka lit me kemenangen. Ya. E maka isemangatina tole, tadingken kuta Babil. O kam kerina si maba perkakas rumah pertoton, ola jemak barang si pantang, pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Ya. Kai ertina? Tadingken apa yang membuat kita menderita. Tadingken kai si erbanca kita terhalang untuk jumpa ras Tuhan. Pebadiaken dirindu nin. Bersihkan, ya. Ya. Kuduskan. E maka berkat. Berarti untuk menemui Tuhan harus membersihkan diri, menguduskan, meninggalkan apa yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Me bage maka enggo banci rembak ras Tuhan. Ya. Endam ibabaina ndai. Ya, ketika kita bisa meninggalkan semua yang dipantangkan di hadapan oleh Tuhan, jaminen i bas ayat 12 ndai i bas ogenta ndai jelas kataken, Tuhan naruhken kam i pudi ras i lebe nari, ikawalina kam. Iya. Kai kin kebiaren adi Tuhan kawali? Iya. Siapa yang paling dekat sama kita di dunia ini belum tentu mampu menjamin kita. Ise si ngenana ateta lenga tentu terkawalina kita. Tapi Tuhan naruhken kam, menunjukkan bahwa kuasa Tuhan melebihi apa yang ada di dunia. I pudi nari, i lebe nari, ikawalina kam. Berarti dari segala penjuru, Dia mampu melindungi kehidupan orang yang percaya, orang yang menguduskan dirinya, dan orang yang mendekatkan dirinya kepada Tuhan. Ya, jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kalak si tek nandangi Tuhan, nandangi pengkawali Tuhan, tentu pasti setia ngikutken Ia amin gia harus ngalaken kiniseran. Ya. Labo piga kal jelma nggit ngenanami kiniseran. Ya. Tapi kalak si erkiniteken i jem teridah. Dia mampu melihat di balik penderitaan itu ada sesuatu yang lebih baik disediakan oleh Tuhan. Adi sidah ndai ku bas ogenta ya. Terus ku khotbah. Uga Jesus mengketi kota Jerusalem. I bas Minggu Pasion si pepituken enda kita ngingetken uga kiniseran Jesus Kristus menuju ku salib, ya, ngenanami kiniseran, kematen, gelah banci manusia si erdosa selamat. Nterem si ngalo-ngalosa alu pengarapen maka Jesus reh banci mulahi kerina kalak i bas perbeben si mberat nari. Paksa si e kalak Juda i teruh jajahen pemerintahan Romawi. Ya, ada harapan Jesus reh gelah min kiniseran e banci berlalu. Ya, jadi siidah Jesus penuh dengan persiapan memasuki Jerusalem. Walau pe ietehna nge, dia pasti ngenanami kiniseran, uga pe ia mate. Ya. I je melala, ya, imbang-imbang si atena Ya, munuh ia, imam-imam kalak Jahudi, kalak Parisi, si ernembeh ate nandangi ia. Tapi Jesus la ngadi. Perbeben si enggo idahna, si bakal ialamina, enggo tehna. Tapi la ia surut erkiteken perbeben e. Dia berjalan terus, ya, ngadapi perbeben si lit seh ku bas kematen dengan satu tujun, manusia si erdosa banci selamatken. Ya, e si idah, e makna Minggu Pasion si pepituken enda. Uga si idah bahwa akan sampai pada puncak penderitaan Jesus i bas nebusi dosa manusia. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kepatuhen Jesus nandangi Dibata si nuruh ia, la ia surut erkiteken perbeben ras kiniseran. Tapi kepatuhenna naluken kerina proses, ya, perbeben si lit demi ku bas endingna, e me penyelamatan manusia. E maka ndai nina man ajar-ajarna, "To lawes kam ku kuta si arah lebe, lit kari i je kelede tambat, osari janah baba ku jenda. Lit kari si nungkun, katakenndulah, 'Perlu Tuhan.'" La ndauh rukur ajar-ajar. Dia menunjukkan kepatuhan man guruna si nuruh ia. Labo ukurina merawa kari kalak, labo ukurina ntah ise punana, si pasti perlu Tuhan. I je me siidah kepatuhen ndai. Karena dia mengenal Jesus, gurunya, e maka suruhna, ikutkenna kai si ikataken Jesus. Ya, irsak Jesus me kelede. Ya, ia selaku raja menunjukkan bahwa yang namanya kelede, ya, nuduhken keteruken ukur. La ia ngersak kuda reh yang menunjukkan, ya, panglima perang. Tapi ia reh alu ngersak kelede, ncidahken keteruken ukur, ncidahken maka ia reh labo erperang, tapi ia reh maba dame. Ya, bekorban demi mendamaikan manusia ras Dibata. Mpehuli hubungen ngulihi, gelah manusia si erdosa la ia dat hukumen, tapi ia iselamatken oleh pengorbanan Jesus Kristus. Ya, jadi senina ras turang, siidah je uga antusiasna jelma si nterem ngalo-ngalo. Ya. Iaguina uisna, ikimbangkenna i bas pasar. Nuduhken pengalo-ngalona tuhu-tuhu ngalo-ngalo kalak si mehamat. Nuduhken pengalo-ngalona bahwa dia adalah raja yang akan memulihkan kerajaan, kejayaan Raja Daud si enggo lewat. Ya, jadi ertina lit je pengharapen. Deba iamparkenna lambe si tek-tekna i juma nari, tentu lit da persikapen. Ngingetkenca maka si reh e si mehaga, si reh e, e me raja, si reh e si mampu memulihken keadaan menjadi lebih baik lagi. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Enda siidah dengan kesederhanaan mereka nyambut Yesus dengan penuh harapan bahwa Yesus datang akan memulihkan kehidupan, kedamen, ya, kalak si ngalo-ngalosa. Jadi, enda me siidah, ya, uga pengalo-ngalo jelma si nterem alu ersurak, si arah pudi ras si arah lebena ersurak ngatakenca, "Pujilah Tuhan." Ya. Pujilah Dibata arah Ia si reh wari si sendah. Ngulihilah, ipantekina kerajaan bapanta Daud. Ya, jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Uga kita i bas Minggu Pasion si pepituken enda. Ya, uga kita merenung bagaimana pengorbanan Yesus tetap berjalan menuju salib. Dalanina perbeben ras penderitaan, la guna ia, tapi guna keselamaten manusia si erdosa. Kita banci merenung. Uga kita, adi siidah ndai kalak si nterem ndai ngamparken uis. Ya, uis harga diri e. Ya. Encibalken harga dirina, mencabut harga dirinya, mencabut gengsinya, mencabut keegoannya, mencabut keakuannya, sehingga terjadi perdamaian. Enggo nge kita pang. E jadi perenungen man banta i bas Pasion si pepituken enda. Apa yang selalu menghalangi kita sehingga kita tidak mampu membukakan hati kita atas menyambut kehadiran Yesus i bas kegeluhen? Tadingken keegoanndu. I bas perenungenta rumahta sekalak-sekalak. Ceda min ateta, enda kita i bas Pasion si pepituken la banci pulung i bas gereja enda. Langa ka i bas tanggal 12, i jem kari wari kekeken Tuhan Jesus Paskah. Kita harus i rumah denga. Apa rencana Tuhan atas semuanya? Lakilah perlu denga bagi kata ogen ndai, bersihken dirindu, pebadiaken bandu, dahilah Tuhan. Amparken uisndu, dalam arti cabut keegoan kita. Tadingken harga dirinta. Karena Jesus sendiri sebagai Allah, Dia tidak punya harga diri di dunia ini. Seakan-akan Dia berdosa untuk kita orang yang berdosa ini. Dia tidak menghakimi orang. Dia menerima hukuman agar kita tidak dihukum. Engkai maka nggit denga kita menghakimi orang lain? Engkai maka idonta denga sulit sidah bas kalak? Uga maka la termaafken kita kalak si sitik nge kesalahenna man banta? Berdamailah. Yesus datang dengan menunggangi keledai, dengan kerendahan hati, dengan penuh pengorbanan, dengan datang membawa damai. Gelah manusia si erdosa banci erdame ras Dibata, janah manusia e banci erdame sapih-sapih ia. Ula sia-siaken Pasion si pepituken enda menjelang Paskah, gelah kita mate i bas dosa, janah i bas kekeken Jesus Kristus kita akan bangkit kembali. Bunuhlah kebencian, bunuhlah keegoan, bunuhlah kerina si banci ngambati kita la jumpa ras Tuhan. Bunuh keangkuhan. Saatnya hari ini kita merenung dan merenung kembali, berlutut di hadapan Tuhan, menundukkan kepala dan berdoa kepada Tuhan bahwa kita tidak apa-apa di hadapan-Nya. Bahanlah peristiwa si alami kita enda sebagai persinget ngulihi man banta bahwa kita kai pe labo i lebe-lebe Tuhan, adi la kin Tuhan si nampati kita. Ise pe la pang guna ngelawansa. Tapi ada Tuhan yang melindungi bagi ogenta ndai ayat 12. Tuhan naruhken kam, i pudi ras i lebe nari ikawalina kam. Berarti kita akan terlindung oleh kuasa Tuhan karena kita mendekatkan diri dengan Dia. Erkiteken si pebadia dirinta, erkiteken si bersihken dirinta, erkiteken kita ngerembakken diri man Tuhan. Tadingken semua si banci ngambati kita jumpa ras Tuhan. Berkatken. Maju, melangkah ke depan bersama Tuhan. Kita yakin Tuhan akan memberikan yang terbaik dalam kehidupanta. Yakinkan rancangan Tuhan itu tidak pernah rancangan celaka, tapi memberikan seperti yang kita inginkan di hari-hari yang akan datang. Jadi senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari ikutken Jesus, sebab Ia me ulu keselamaten, ulu kegeluhen. Ise si ndeheri ulu, ia la pernah kekurangen i bas kegeluhenna. Ia njagai kita, Ia ngkawali kita, i lebe ras i pudi nari ikawalina kita, janah itaruhkenNa lit kita i bas dame ras kejuah-juahen. Yakin kita, peristiwa enda si man kebiarenkenta i bas paksa enda, COVID-19 tidak akan lama akan berlalu dibawa oleh Tuhan. Itu hanya sebagai persinget man banta. Tetap berjaga-jaga, tetap ertoto man Tuhan, berseru kepada Tuhan i bas kerina situasi kegeluhenta, janah tetap ngataken bujur man Dibata i bas si kuga-kugapana pe. Syalom! Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan. I tengah-tengah kegeluhen kami, megati labo iangka kami kai sura-suraNdu i bas kerina si man alanken kami. Tapi tek kami, adi kami tetap ngikutken Kam i bas kerina situasi si ialami kami, meriah ntah susah lagi sekali, tek kami rancangan Tuhan tetap rancangan yang indah di dalam kehidupan kami. O Tuhan Jesus, sampati kami kerina, bereken gegeh, bereken kengasupen guna ndalani wari-wari kami, sebab Kam me ulu gegeh kami, Kam ulu kesangapen kami. E maka tek kami, adi ikutken kami Kam, kami tetap lit i bas perlindungenndu. Endam pertoton kami, o Tuhan, reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang, marilah siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahenta, nina i bas Epesus 5 ayat 2, "Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken si merim, si ngena ate Dibata." Tupung kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan nomor 316. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras doa syafaatta, ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu, o Tuhan, alu dem keteruken ukur kami, sebab igejap kami maka Kam kap Dibata kami, ulu kegeluhen kami, ulu si iperluken kami, janah igejap kami maka kerina si perluken kami ikuhindu. E maka meriah ukur kami, endesken kami sada bagin pemerendu e ku bas tanNdu, alokenndu persembahen kami enda, janah ajarindu gerejandu makekenca alu payo, gelah arah persembahen enda pe banci reh belangna beritandu si meriah. Ertoto kami, o Tuhan, nandangi kerina serayan Tuhan i tengah-tengah runggun Jalan Pintu Air 4 enda, bage pe kerina ngawan perpulungen Tuhan, rikut pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru sekolah minggu. Tuhan si masu-masu kami kerina. Bereken gegeh, bereken kesehaten, gelah tetap ngasup kami ngataken bujur man bandu i bas kerina situasi kami. O Bapa si ni Surga, i jenda ertoto kami, nandangi kerina senina turang kami si lit bas kurang sehat, Kam si masu-masu tambar si pakekenna, gelah ia pe lit i bas kesehaten erkiteken kuasandu. Anak-anak kami kerina Tuhan si masu-masusa, gelah ia pe lit i bas kesehaten ras keriahen ukur. Sebagai harapen kami bas masa depan, Tuhan si masu-masu anak-anak kami. Tuhan, ertoto kami kerna bangsa ras negara kami enda. Tuhan si masu-masusa, la terligen matandu, o Tuhan, i ja sangana virus corona si menyebar i tengah-tengah doni enda, bage pe enggo seh i tengah-tengah Indonesia enda. Sada si maba kewas-wasen man kami, si maun pe maba kebiaren man kami. Tuhan, mindo kal kami, gelah Kam si peteneng kami kerina. BerekenNdu gegeh, berekenNdu kesehaten. Tek kami, Tuhan, Kam si njagai kami. I lebe ras i pudi kami, Kam si ngkawali kami. Jaga kawalindu kami, o Tuhan, janah tetap persingetindu kami, gelah kami pe tetap erjaga-jaga. Pasu-pasundu pemerintahen kami, mulai dari pusat seh ku daerah, gelah ia pe, Tuhan, alu bijaksana ngasup nanggulangi bencana enda arah penampat Tuhan. Tuhan, la terjului kami, kuasandu la tersipati kami. E maka cidahken kuasandu, gelah banci virus enda pedas berlalu i bas doni enda nari, khususna i bas Indonesia enda nari. Bage pe ertoto kami nandangi kerina para medis si la banci lang ia terjun harus berhadapan ras kalak si terinfeksi virus corona. Tuhan, bereken gegeh, bereken kesehaten, bereken kemampuan, gelah ia pe, Bapa, ernalem man bandu, i bas ia ndahiken dahinna guna menangani kerina si terinfeksi virus enda. Tek kami, Tuhan, Kam menjelma arah kerina para medis guna pepalemken teman-teman kami si enggo terinfeksi virus corona. Tek kami i bas paksana, Tuhan memulihken kerina alu gegeh ras kuasandu. O Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina gereja Tuhan i japa pe ringan, Kam si masu-masusa, gelah kerina gereja-gereja Tuhan si enggo ipilihndu jadi temanndu sada aron, banci kami erdahin, banci kami berpengaruh bagi sira ras terang ku tengah-tengah kegeluhen enda. Pakekenndu gerejandu jadi perkakasndu, guna banci ikut berpartisipasi guna menanggulangi bencana si lit i tengah-tengah bangsa kami enda. Sampati kami kerina, Bapa. Cukupken keperlun kami, gelah la kami mbiar ndalani kegeluhen enda. Endam harapen kami, Tuhan, endam pertoton kami, reh kami man bandu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas ndungi kebaktinta nomor 320, sada ras peduaken. Susah ntah senang ia i bas geluh enda. Amin kita bas perbeben ernalem. ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, si njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.